Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Haga jingdap san posnam jong ka Amlaram subdivision ka office jong subdivisional officer civil Amlaram. Haga karwai tu uya yong arajar pun rio klailam gi nong shong shnong jong ka than Amlaram. Shashilong bakin pen kumno gi penlang bagi berat ki jabo haga jaga berat jabo hamarten. Kini gede shibenta jong ka jingalap yaka clean Amlaram campaign. Lapan long yang program harengkat ka junga trelang bakatna urban affairs kumjo bat ka state mission director Swachh Bharat mission Shillong harengkat ka jindan lang u MLA ka than u balak men ramboi kidana pusan ngut ngi shnong pair jong ka than Amlaram kiblawan bani shimbenta hakane ke exposure trip u balak men ramboi u loong ba jingwan yalam ikinong shong kade bikin yoi bat kintip kumnuan perlang ba berat iki jabo namar ba omla bentip hagistam ki pandangwan ka Amlaram ru kala bandai ka wein kisor ya bahap pen pikir lupa ya khoj ka suba uba compare polong u shnong ka Amlaram bat secretary ka sinjuk u shnong war jaintia lepen pau ba ga jingle jurab klayarap shibun gidang shimbenta bakin snotho yaki jinan kam yaki jing penyakhlat yaki jabo bagi jing koridor ka bami yaki jabo hakaliang ka yok kot kat baga kong Mary Mansurong secretary ka seng kenthai Amlaram ka bade ka wei gidang shimbenta klabatai yaki jingle jungo kum ka jing hikai ka ba koridor bak lepen pau ba yaki jing tip blayo na ka program on sia samlang chikipat ba na shnong bila kan khoi hagan lo jaka bila ban ka jaga theyut ba biang kamot kan nomlong te ka Amlaram solution demi ka dapsan husnem ka nangni sakmat kan salong ku we ka taw telada mangi ki babanta ni berkhat kumno ki lawe demi ki berkhat den tak ada melakukan sol bat ka sarkar Meghalaya apa lagi alam jong chief star mene bana itu u mengadal program bat ini mesti u ang kilayawan badinde wang pek ke badinde marba ikwa ba kumpala batay injiran ni iba kanyut ndai kalong hi kapisan update ng kapisan teka bagyo iba nalik Amlaram last week ngarok arlay ligidukan hadu daw ki nalik ng iba kacing bonus kain ka bang pala ulalang katu kami di kalong ba kajag nilat red pathari tinitinya kamot parok ni kiyang pangkilang lo kami di kalong kan labang nila hipek di kalong very complicated yung kip nila we have to start somewhere we have to start dak pasang kanilang ilagay tay kom aron kay iba iba di post na hune kilalong pat kinong batay kilepan balay nani ni kwa kinya ka de plan ka bahe ka e ka bang instant ka bare ko very simple ndai ka bang ai di toyro ya si ba hikmau hapo man kejai hapo mukot ya berjun support na po jwa mental da kilay pun ni kana kilay ti ya itu bilor di ba larim na kaliki no lagi wan na ngape on kan no tempat kilo di 10 kilo on kan no lebih ya 10 kilo ya 10 kilo kana le ya le katakan on wakan de ke main concern ka ba no ba inculcate nangi hani ya kata mensen ba ni dei ban pret pathari kinya ba kinyut kimle kinyut ide di banlong spa na kabenta Johnny, teka din ay ko play ka team bala di Assistant Commissioner Dr. Prabha video engineer na po blog but rambas nong Amlaram ini nosong song ka Amlaram kami kini gide ki supaya ki Johnny di bantong khoi ya Amlaram ka Amlaram kala khoi man kaski ki khoi men laben step tamba nilangkam ya kata jaka kaban bread ban recycle ban let ban pendi ini tak ada kejingwan jong kisahnya kalau bagi datang ban learn dari datang ini kamlong complicated kumbat yoi handai sedang na ibarat kawan on tempat an power di jawab orang ba kisu batai start ini iwan ni rantai le jong kemat ba kubang ba thang kibreu kila inja thang family kila inja tang na dengan maten jam hampir nomor mana pelang Maria kanyut kanyar hable nani de takdaw na ay kuplay ya rambas nung ya katim
jong isen thei ko abram di balasim ya kadaka bangku daki staus nang bila pun yo amrem yang ada makawe ba phida wan dak musim ba ikwa ban len dangar ko musmat na kwa ba lada phis ni ha nginde ya e ko hatam na benta ba na amrem ya sar ka sakam ka sar replicate syakun tan gamam jadi kita ikwa santan la dia per day, more than enough. Dan dia tak tahu dia sedang naik balik. Dia kesyong hati, kediwan nanti, pek penut kepuan lawan ini, penut kepuan sama jitu dan pek kelil. Ya kita ini nanti, kenang baginya. Kubak mana, very complicated dalam POI. Mereka bakongsan dengan bah. Nangnya kanyut nasulong kawan hamne, kadang kebaki recycle, kadang kebaki penlewet, kadang kebaki bread, kadang kebaki kelah. Sesuai bagi dan company kawan mereka opaknya nang ship namanya makmuk on artika sekilo motor dari hapok ko hati jadi arha tengka kemudian tetapi kita nak hongkar dalam jam ini ke berok salan suki kajian firman ai lasungu jadi semua aktif itu ka asam komisioner sesuai bagi buat ini bagi lagi baroknya prepau ketika marken nampak ba kariwar resort andum solution lagi kandong kinting tu kan ngakwa ka bang le amrem kalau barok ka we ke jelaka ban pe ba plan kalau kumne kita kata apa itu tandunga kadang juman kadang commission baru chief minister but napo urban tu nama bahaya ni pada urban town ni palakan claim yakini infrastruktur urban dari lembah kiwe pertujat ka misalnya na sesujak na do komisen ke ba snorit na pumpau ya ka semua itu pengang mentang demi program man saja Indonesia meren berbalik ke protokol ngarang langsung ba PD di bakung serta nakwa ba pinjalam amtang ikan pinjalam ja ka sedip barok away nomor ba jalam dak ta komisen ke ba ngin pinjalam ba serta seperti ini pinjat ya tadi istri kematian ini gila lalu berlalu untuk saksedai sebab dah kupra kalau kita sebentar pasal sedai muslim apa muslim mentai lah ibarat nyut ke pasal ini hendai bila kalau bahu itu kuat saksedai kupra saling itu hari saksedai sebab sedai itu kalau komplain diberi komplain kami diberi kejar kata compare kita buat Tahu ada sudah kelas ni tu kelas kelas ni tu kalau slow pun kau lulus sport ya sih kemudian sport slow tahu sekilo ketong ni sedang lulus sport berat tinut pun kita kelas sport kita kami itu dah kawan tu kan suami orang kita kita kerja kampret itu tinut nomor 2 itu pun ada guna pasti hati sedang berkat sudah sport sudah pun sedang ketika kami plastik anak kamkiu dibubunkan bati ke tiar dengan plastik, sokti pula plastik, kau plastik, cipta yang lahat plastik, kelamik plastik, kajun anak sambun. Padang tu mereka sedang memiliki problem makan. Mungkin lebih berikan untuk kita lokal ini sedang sebab itu. Waktu itu dia benar kubur sepanjang makan kami kubur. Tentang sistem adhar sering disebut kita sendiri social media ini kubur seperti kita dipersak diberi kita komplain ini ya kemakan dia bukti tinggal lagi kita kalau mak itu dia sokar kalau awan bila penghab lagi kemakan lawan baik kompos plan itu kelas boy tujuan tidak senai ini kita senang mana penilaian penjual senang ini bukan syukurat pasal itu. Kalau syukurat pasal itu kada boleh kesal pasal itu kerja ini menjadi masa macam aku itu dia akan cakap kegemi, ada kesal ini. Jadi kemarin kalau tu makan pakar, gaji penjual aku asal selalu kalau mau aspak ton sisi kami juga buat asal selalu Berita belum bawan kemarin basis Pak Prof Santan. Jadi kemarin action untuk basis Pak Prof Santan sisi. Padahal sis Pak Santan pada ni perkara yang sekilo itu kamu sudah dilakukan kamu. Kumba sendai penutupan ni berkelas bot.
Kita sokui terus bila ini apa kita malam ini seperti ini kita terwujud dan tiba lum tiar lum tar dengan makan belum pilar belum perek tim kod itu coba kilaban di yang penyak yang recyclable. Letak pada dan itu pada kalau tam kepala dan kalau penyut dan plastik yang bumi itu pada ngikit siapa karena ada tidak solusi. Tahu itu mahal jutaan sisi. Batam mereka masih harus diterapkan dalam kesan dalam sebenarnya itu. Mau di kemudian yang ini nak nak joko operasi ni apa lah ciri di pasi astana juga. Nata kita nak jauh ke Jakarta senai kali ke workshop bagi senai kali itu ke balai penyau tuli. Kalau nata kita isu nata kita ke Jakarta tujuh. Dari situ kita ini kita siswa Santon lagi kita ke Santon di Alibungi ini. Baru kita nak jauh kau ibrit suami. Kebetulannya bami baru mengkasih bami sebab. Hari ini kita nak cakap kepada Islam empat kali kepada Metrovest. Ini tujuh bami di hospital, di klinik, di Jakarta Sumar. Itu pergi di Boma. Di Boma dia banyak kerja lawan dia berdiri. Boma dia banyak jumlah kelas buah yang lain. Yang tu mesti tahu baik agak instruktur. Jadi instruktur kebelah. Senar aku mungkin ada pasal ini kebelah. Penyakit tu kita kepada medical waste rules. Data presiden di Jakarta mengirim perai di plastik di plastik itu dengan ada sterilisasi ada kuih yang di autoclave di seret itu buat disaraki penting pala recycle biar di plastik. Mereka tengah longka lu kelak compare kata kajing fake yang diberi kiro mencuaru fake itu kita kinong kam penjat. Mereka mendapat kajing fake kita kinong lalong kita ki angel dibayar rap ya kami marian. Karena tak kadang ni kelai kateng ki Times of India ai kita ki Mary Maidens of Shillong. Tak kadang ke kajing yo kajing fake ro kadai ki trai hang ni ki imja nang ni ki bisa kun nang ni kam kejam ki kadai hang ni. Dan nalor kata nakaliang ka Shillong Municipal Board bag urban first partner ni kaya bagi fasiliti ki kadai ka health joki ka health issue joki kidan ka joki kapag kidan ka health insurance kidan ki select check up dan man aga sistem RCM tak intensive check up te yakini ki project kum hako amlarem kum bang tempat dei ka basis pakton ka ba santon angni wat ki sim arton si siro kan ka biodegradable waste ka pubina bila selain kra ketua kali bakit sebab kapoi deh angni siton lu tidak kan setengah gelada kelah siton kan di trekam gelada layo dan keren itu dawal sebab lete kat no lu bang siton ne artan tu itu sikan tak rentai dah goreng lemar ba kan nunggut berok mentah dan aku grup Sof Hongun, lah. Ki, kalau kita kila yo ban perikam sekali kam jam ki. Perikam nda dei ba ndang apa ki tengah I kemen ngai yu kilang ba kimdan kata ka jing yu engelong idoni in charge zongi hangit ba reveal pasti kidan kidan leader ki kila likrem be ba reveal. Komentar usul internet sih ke amarum lu bahkan kabaret kenyut rumpi. Ini lagi handle bahaya bah. Di handle berak kau ke step kenyut jam berak kayu. Jadi kita kali amarum ni tang asu antar lang hapok santan. Jika kanang lah asu, bat ngalang kita market dan sini. Kalau kadang tekan bah kimla bat pendap. Lain ni. Kibun kibapan kimla bat pendap. Andai baka guna kami ke market ru andai long bomla ban pendap nomor ba teng away ke long ba diberi kim segregate na ye tapi siya ba pisdang kalong pin suku kai ba snong dong amaran berdeban segregate ini ba flingan itu si ba segregate mena hapok selong ayat artli kali banyak bakut akannya bakut udang-udang di plastik di habis kesimpor saya kata ini haban ya batai bahai kinong snong dong amaran ba kin haban penyak klab bahai penyak long kadeka
ka jingyo nong jong ka snong ka jingyo nong ya ka memorian nang isusu kita ditores kinang bon kinang wan ka snong ka piden hoi ha ka snong jongi ngidon ka second thei berkata ka second thei kaya rap ha bat pun kuj agi nyut ha giyo jong snong jongi kumta lang ba ka jingwan jongi ha kane ila sibun ka jingmentoi bangakar man kemro balang ba kane ka jing wan pet jongi manne ne kanong jigar ku nang ta kasinang katha ko jongi langba andangi lekhai sa giyeng kasang jongi nginra ya ka message ba kumno nginla ban segregate ya kinyut kibangi berat ba kinlong ru kisbo kibangi la ban pendan kam hak bangin kung jengkung ikarman skam balang ba ne jingwan jongi kanlong ke jengmentoi ya kasinang jongi ya kiyo ki hat hagi yogi hat ru in petngau tu ya kinong song yo kumno bakin la matun kuj nama kacing kuj kalong kebadan kam nang begini ya pakai kacing yang beceng unta lengba kan kacing wang beceng kemen kam ba kalong kacing kerbu kacing unta ya senang dengi bat ya kimlang salang barok we ngade u kamsar kolong ngade u rampa senong jeng senong amduren panta kasni ka tarwe terit la jawan sa kene ka penyut ka penyut po marten nak penta ban pej perman ban pej ka kumno kipukut kumno ka penmi jimentoi abd bat kene ka tamping yat ka badan hne bat ka jing semua ka jongi sene ka longba ngiru ikwa ban wan ra no ka khut ka suba hapo ka amrem hapo ka sunang amrem bat kumjuru ya ka amrem solution borok kawe bat haju ka poru abang iwan sene lengba kene ka experience jongi bangi pej mutagasgi insa airu ka jing pensyai lene ka awareness Syakin nong chong jong ka amlarem bat kumjuru ya ka amlarem hi solution hi borok kawe bat ni abang ipet sini ilai kilong kmi kumjuru kilong pa ki kena samla ilai wan lam tasni ila pet ila sakhi dal betul mat bat katno shu nalor ba kadai kecaka brand yut dei nalor kata kawan penban kata kespa ba nak menta ini ki kibawan ban lumban lang ya kini kimarep ya kini kimar ya ki kumba kile kijit ya kitin kijit ya kibilor kijit ru ya kikot panakan ru kipenmi kalong penban kata kespa ba kabala ru ban kersyan ya kayin kesem kejongki